Moien, hei ass d'Mia vun Geeks Life Luxembourg an mir sëtzen hei bei Radar zesumme mam Tim Leconte an Fred Neuen. An jo, si waren op der Luxcon an haten sou een klengen Panel gehal an et war relativ gefëllt, muss een soen, fir d'Zäit. Jo, d'Zäit war kleng, dofir war et gefëllt. Maja, wat hutt der dann soss sou vun der Luxcon gehalen? Also et war fir mech net déi éischt Kéier wou ech op der Luxcon war, ech gi säit 3 Joer dohinner. Ech ginn och an d'Ausland op Connen. Ech, wat ech hei flott fannen ass wierklech, dass eng eng gutt Mëschung vun der franséischer Säit a vun der däitscher Säit, alles zesummen. An et ass nach ganz iwwersiichtlech, well et jo e bësse méi kleng ass. An et ass awer alles representéiert, dat heescht du hues Videogames, du hues Comics, du hues Literatur, du hues Plateausspiller an awer och e bëssen de Kinoselement. Also et ass wierklech alles, dat ganz Geek-Kultur. An de Cosplay. Jo, natierlech de Cosplay! Mee déi ganz Geek-Kultur ass gutt, gutt representéiert. An ech si frou, datt et all Joers och ëmmer méi grouss gëtt. Dat heescht, dat hutt Dir wierklech gesinn, dat war wierklech all Joers d'Bam ass elo enorm, enorm an d'Breet gaangen. An dofir heescht et jo elo Äddi Schungfabrik an méi en Forum Geesseknäppchen. Jo. Jo, dat kann se nach eppes ginn. Mee bon, dann erzielt mol eppes iwwert Är Firma. Mir sinn eng Filmproduktiounsfirma, déi bis elo relativ vill Werbung gemaach huet, mee awer ëmmer mat originelle Konzepter. Dat heescht, mir si elo keng Produktiounsfirma, wou elo zum Beispill eng Agence bei eis kënnt a seet, hei maacht elo déi Werbung, wou mir d'Idee haten. Also d'Cliente komme schonn direkt bei eis, dat heescht, dat si schonn d'Boîte selwer. An dat heescht, mat deene schaffe mer zesummen eng Idee aus an déi gëtt dann och ëmgesat. An dat ass och de But vun dëser Boîte, ass, datt een alles vun A bis Z mécht, vun der Idee bis eben dat fäerdegt Produkt. Mir hunn och eist ganzt Material, hei si mer zwar an engem Büro, mee mir hunn och en Studio niewendrun, also mir kënnen wéi gesot alles vun A bis Z maachen. A wann ee lo misst ee Wuert huelen, wat eis, wou mer gären hätten, datt et eis definéiert, dann ass et also Originalitéit, datt een opfält, datt een, jo. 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 Ma kënnt Der dann eppes vun Äre vergaangene Projeten erzielen? War vergaangen. Dat ass am Fong e Projet, deen elo nach amgaangen ass. Dat ass en Animatiounskuerzfilm, deen heescht Glow. Well, wéi gesot, mir hu virdrun iwwer d'Werbung geschwat, mee de But ass, dass mer mat der Werbung genuch Suen hunn, fir kënnen eis eege Filmer ze maachen. A mir wëllen och Genrefilmer hei zu Lëtzebuerg maachen. Elo een, den éischten dovunner ass en Animatiounsfilm, wéi gesot, dee Glow heescht. A wat do interessant ass, dat ass, dat ass eng Mëschung vu Miniaturen, déi mer eidel gefilmt hunn, also fir d'éischt gebaut hunn an dann eidel gefilmt hunn, an herno ass en 2D-Männchen, deen op der Hand gemoolt ass, um Pabeier gescannt ginn an um Computer an déi Maquette agesat ginn. Dat heescht, dat ass eng Mëschung vun zwou Techniken, wat bis elo nach ënnert där Form, wou mir se benotzen, nach net gemaach ginn ass. An dofir hate mer och beim Lëtzebuerger Filmfong ebe gefrot, fir en Developpement ze kréien. Dat heescht, mir hunn eis e puer Sue ginn, fir emol ze kucken, hei teste mer eng Kéier déi Iddi, ob déi geet. A se geet. An elo ass den de Kuerzfilm elo fir d'Produktioun am beim Filmfong am Moment a mir waarden op, datt si da elo soen, datt si ok soen an eis d'Sue ginn fir de ganze Film dann. Mir hoffen drop. Mir hoffen drop. Ma wéi ass dann iwwerhaapt déi Firma entstanen? Déi Firma ass entstan aus enger, am Fong aus enger Frustratioun, well den Tim ass u sech Fotograf an ech si Realisateur. Ech war ganz laang Freelance an ech hu vill mat verschiddene Produktiounsboîten hei zu Lëtzebuerg geschafft. Ech hat schonn aner Kuerzfilmer gemaach an et ass awer ni dozou komm, datt d'Leit wierklech honnertprozenteg dat verstanen hunn, wat ech wierklech wollt maachen. An ech mengen, den Tim versteet zwar och net, wat ech wëll maachen, net honnertprozenteg, mä hie war awer och motivéiert, fir sech méi an vun der Fotografie e bësse méi eriwwer an d'Kamera eriwwer ze goen. Well also d'Opdeelung bei Radar ass méi déi, also ech sinn den Idiot, dee mat den Iddien opkënnt, an den Tim ass deen Aarmen, deen da muss déi Iddien ëmsetzen. Wou ech da soen, ah voilà, ech hätt elo gären en Draach, deen iwwert den iwwert de Palais flitt, da seet den Tim fir d'éischt. Generell ass meng éischt Äntwert dee Moment, nee. Mee herno kritt en et awer hin. Dat heescht, hien ass esou eist, hien ass d'Schwäizer, Schwäizer Taschenmesser, esou de MacGyver vum. Vun der Kinostechnik. An wéi laang gëtt et déi Firma schonn? D'Firma gëtt et elo säit 2011. 2,5 Joer. Jo. Mat welchen Technologien schafft der dann gréisstendeels? Dat ass wierklech ganz ofhängeg vum Projet. Also mär hunn, wéi gesot, schonn mat Saache geschafft wéi dann Miniatur an Animatioun. Bon, zu engem groussen Deel maache mer awer live Saachen, dat heescht alles wat gefilmt gëtt am Fong. Do hu mer zu engem groussen Deel eist Kameramaterial, ech mengen ech muss déi net mam Numm nennen, an dann dono geet dat Material dann. An de Computer gëtt op honnerte verschidde Versioune verschafft. A do schaffe mer ebe mat normalen, wéi nennt een dat, NLEen. Wat? NLE, wat ass dat? NLE, Non-Linear Editing. Dat heescht Saache wéi Premiere an esou Geschier. Am Fong si mer do ganz doheem an der Adobe-Kollektioun. Dat heescht och alles wat einfache Compositing ass, alles wat Animatioun ass, alles wat Partikeleffekter sinn oder esou, maache mer dann och am After Effects, Motion Design. Dat heescht am Fong zu engem ganz groussen Deel eben After Effects, Premiere an da fir Color Grading DaVinci Resolve an voilà. An och säit 4 Joer dréine mer och alles op 4K. Jo, an dat ass, also dat ass ee vun eise groussen Dada vläit och fir ze soen, mir wëllen, dass eis eis Saache future-proof sinn. Hautzedaags, wann een, wann ee sech elo virstellt, dass mer an den nonzeger Joren eng Videokassett gemat hätten a mir hätte just eng Videokassett gemat, da wär alles, wat haut vun deem Film nach iwwreg ass, e schlecht 576 Linne-Bild, wat, wou een näischt méi kann domat ufänken. An dat ass am Fong eppes, wou mer, deem mer wëllen entgéintgoen, einfach andeems mer Gutt vill Resolutioun dra paken. Mir hunn och ganz vill Harddisk geläscht do. Jo, fir net ze soen, mir hunn eng Harddiske-Farm hei an dofir schweessen ech esou vill, well et hei esou waarm ass. Well s du jo gesot hues, Fred, datt s du jo gréisstendeels mat den Iddien kënns, vu wou huels de der dann d'Inspiratioun? Ah bah, et ass, et ass vun allem. Also sief dat elo Bicher, sief dat Comics, sief dat Videospiller, sief dat Filmer, Serien, einfach nëmme spadséiere goen, also. Wann s de mech elo frees, vu wou kommen d'Iddien? Ech hu keng Anung. Ech hu guer keng Anung. Also ech huelen, also net vun Drogen. An ech wëllt net wëssen. Jo. Nee, nee, ech huelen och keng Drogen an näischt. Ech mengen, wann ech LSD huelen, da fänken ech u meng Konta ze maachen. Dat ass déi normal Saach. Mee, jo, nee, ech, also meng Inspiratioun kënnt wierklech vun, vun allem. Ganz, ganz kloer. An et ass och elo eng gutt Zäit, fir e Geek ze sinn, well du hues enorm, enorm, enorm vill Geek-Kultur am Moment an se ass ganz, ganz einfach accessibel, sief dat via Netflix oder iwwerhaapt Internet. Generell alles, jo. Nee, nee, et ass eng, et ass eng gutt Zäit, e Geek ze sinn. Majo, wat wëllt Der dann iwwerhaapt op dëser Welt hannerloossen? Wat ass Är Philosophie souzesoen? Also meng Philosophie, ech géif gären, ech géif gäre Filmer maachen, also ech géif gäre Geschichten erzielen. Voilà, dat ass emol dat Éischt. An dat do, do ginn et e puer Formen, déi mech interesséieren. Do ass déi éischt eben Film oder Serie, dat heescht wierklech mat Schauspiller d'Saachen ze bréngen. Dat anert si Bicher, mee éischter vereinfacht Bicher, wéi zum Beispill Kannerbicher oder esou, well Geschichten, déi e bëssen an all d'Richtunge ginn, dat eent e bësse méi Erwuessener, dat anert e bësse méi fir Kanner. An da géif ech awer och gären eng Kéier mech op Videospill probéieren, éischter am Adventure, am léifsten Action Adventure, esou à la Zelda oder esou, mee dat ass net fir direkt direkt, dat do gesi mer dann. Mee voilà, also meng, meng, mäi But ass fir Geschichten ze erzielen, déi opfalen an déi interessant sinn an déi hoffentlech de Leit och gefalen. Ech kann dat ganz éierlech gesot net esou genau beäntweren. Also vläit wann de Fred giff soen. Komm mer, komm mer soen, wann et esou eng Oscar-Geschicht wier oder esou, wann s de misst e Präis kréien, da giffs du gär de Präis vum beschte Film kréien. An ech menge bei mär wär et éischter, ech wéilt léiwer esou Liewenswierk oder esou eppes. Also ech menge bei mär ass dat manner punktuell a méi esou eng Saach, déi sech opbaut an ech fannen dat am Fong méi cool. Dat ass ganz dat war e cleveren. Dat war e clevere Kärel. Dat war e clevere Kärel, hein. Also dat konnt en, hein. Voilà. Majo gutt, an wéi gesäit dann elo fir d'Zukunft aus? Wat. Projeten, déi mer an de leschten zwee Joer developpéiert hunn. Dat heescht, en Developpement ass, wann s du ufänks, also wann s de Szenarioe schreifs a wann s du ufänks Recherchen ze maachen, visuell Recherchen, och mat Illustrateure schaffe mer vill zesumme fir eben scho Monsteren ze designen, déi a Filmer sinn, oder Zeenen ze molen, déi a Filmer sinn, fir dat Financieren ze weisen oder Leit, déi Suen hunn, ebe fir dat kënnen ze maachen. An do si mer elo bei engem Punkt, wou mer déi Projete elo kënne lancéieren. Verschiddener si schonn amgaangen, lancéiert ze ginn. An also, jo, also wat d'Zukunft bréngt, ass, dass elo mol, dass mer am Fong manner Werbung maachen an dass et méi sérieux Richtung Kino a Serien geet. Jo, bass d'accord? Ech sinn d'accord. Gehe ech d'accord mat. Majo gutt, dann soe mer mol, dat war et. Gutt, merci villmools. Villmools merci fir d'Interview an. Gär geschéen. Jo. Merci gläichfalls, et war ganz agreabel. Ciao.